Ye ŋa kɛ̈c kenë Awuur Dhöl? Kɔt Makir ë mɛnh tënoi? Ye mïth ke, a mïth ke Biriik Magɔ̈k. Naŋ yï Diŋ Jɔŋ Jakic. Diŋ Jɔŋ Jakic cie randen. Yïn kë ciɛɛr ke ka raan cɔl, ke ka raan kuɛ̈th bei. Yen ke gɔ̈r ë Mapak, wäär yen kɔc Taban. Yen ke raan cɔl gɔ̈r ë Mapak. Yen ke raan wäär kuac Taban cï gɔ̈r ë Mapak. Yen raan ë yïr arëët. Acie kë tuk arëët. Ayuɛ̈r kenë mony Aliau cɔl Awuk Dhöl. Awuk Dhöl yen acɔl ken jök rin ken kɔ̈u. Awuk Dhöl, ye yïn mɛnh tënoi? Yïn mɛnh Biriik. Biriik ke Magɔ̈k. Naŋ yï Diŋ Jɔŋ Jakic. Mɛnh kuc arëët, aye ŋïn ke koor, lakin aril arëët. Mɛnh ciëër, cï gɔ̈r ë Mapak. Yï Taban last week, ku ke guɔ Taban ker. Aca Awuk Dhöl jɔt. Aca Awuk Dhöl jɔt. Oh, aca Awuk Dhöl dhiɛl piny. Wɔ cɛr aca Awuk Dhöl guai. Aca Awuk Dhöl guai. Aca Awuk Dhöl guai. Ë ciɛɛr ku cuk bɛ̈n. Wɔ ciɛɛr aca Awuk Dhöl guai. Aca Awuk Dhöl guai. John ya. Awuk Dhöl guai. Ë mony Aliau de. Yï gɔ̈r ë Mapak cï guai. Yï Makaŋ Thiik. Ke yïn cɔl ŋa? An acɔl Kɔt Makër. Ka cï tɛ̈n. Ke yïn mɛnh tënoi? An mɛnh Aluak Luak, an mɛnh Yerul. Yïn mɛnh Aluak Luak, yïn mɛnh Yerul. Yïn ka kuath Awuk Dhöl cök. Ɛn ka bɔ̈, ɛn ka muɔɔr wɛ̈ɛ̈r, ku Awuk Dhöl yïn jabë la tueŋ. Ke yïn cɔl ŋa Warai ku, mörku? An acɔl Matuŋ Bɔ̈. Kɔt Makër Makɔi. Kɔt Makër Makɔi, en acɔl cï bɛ̈n bɛ̈i tɛ̈n, bï wït ke kɔc mundar ye cɔl Wärnyaŋ. Kɔt abï kërɛɛc den de ye. Isim ta zol de munu? Makër Jai. Wärnyaŋ, Wärnyaŋ Ajak Jeri. De ya wede zol al nimra 2 bita de. Ai, ta Gore. Ta Gore. Isim ta munu? Wärnyaŋ. John Cena from Mundari, John Cena from Mundari. Aluel cie raan en ke John Cena den. This is John Cena in Mundari, Central Equatoria State. This is for John Cena. Raan cɔl Wärnyaŋ. Kɔt Makër Jericho. Abraham Papu ni dum den. Ku cie kɔc pol. Hey! Ai, kɔc number 2. Akɔ̈k numero 2. Warnyaŋ, Warnyaŋ. Warnyaŋ Agut Guaar. Ita. Thɔn Khartoum, aliwa kebera. Thɔn Juba dït, aliwa kebera. Mokali meke araka. Ajende, jende, jende, tan na baba. Wake alama, John Garang Mabior, aliwa kebera. Thɔn Khartoum, aliwa kebera. Thɔn Juba dït, aliwa kebera. Mokali meke araka gɛr. Meke alama John Garang Mabior, aliwa kebera. Thɔn Khartoum, aliwa kebera. Thɔn Juba dït, aliwa kebera. Mokali meke araka gɛr. Raan cɔl John Cena kek aa kɔ̈ɔ̈c. Ɣok akën kɔ̈ɔ̈c adï cï ke dhuk thïn. Acɔl Lake State. Kek aa kɔ̈ɔ̈c. Kek aa kɔ̈ɔ̈c. Ai, ka cie, ajï ka gut gɔ̈k ka ber ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ajï ka gut gɔ̈k. Ye raan cɔl ŋa? Nuɔr Maŋun Lɔŋ. Jɔ kɔcda. Ye mɛnh tënoi? Mɛnh Yirol, mɛnh Nyaŋ. Mɛnh Nyaŋ. Mɛnh Nyaŋ. Ye cɔl ŋa? Cɔl Manuɛr Maŋun. Manuɛr? Manuɛr Maŋun Lɔŋ. Manuɛr Maŋun. Manuɛr Maŋul. Ayuɔ̈th kën Ajïth Agut Gɔ̈k. Yen ayuɔ̈th kë raan cɔl Ajïth Agut Gɔ̈k. Ayuɔ̈th ka Ajïth Agut Gɔ̈k. Mony Ciɛɛr cɔl Ajïth Agut Gɔ̈k. Mony Ciɛɛr. Raan cɔl Ajïth Agut Gɔ̈k. Yen raan riɛl arëët. Raan yuiir arëët. Ya jiëc, Manuɛr Maŋul. Terekeka County, Juba County, Central Equatoria. Aliwa kebera, thɔn Khartoum, aliwa kebera, thɔn Juba dït. Oh! Amoy Aliau Guai. Amoy Aliau Guai. Acï Guai ke kääc. Ciɛɛr Aguac Aliap. Ajïth Agut Gɔ̈k. Amoy Atuɔr Guai. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl ŋa? Maŋeer. Ë mɛn thaŋ ŋö? Ë mɛn thiaŋ. Raan cɔl Majöŋ Bɛ̈rë, yen raan yït arëët. Majöŋ Bɛ̈rë, de min payam ya tu? De min payam ya tu? Payam Moni. Moni payam. Aywa. Raan cɔl Majöŋ Bɛ̈rë. Raan cɔl Majöŋ Bɛ̈rë, yen ke bɔ̈ number 3. Aca min, aye rul acï ke guac. Ë min rɔt apuk, ë min thiäŋ. Ale wa kebura. Ale wa kebura. Majöŋ Bɛ̈rë yen ayuɛ̈r kenë mɛnh thiäŋ, mɛnh rɔt apuk. Majöŋ Bɛ̈rë yen ë muɔny ciɛɛr raan kebura. Moni payam. Majöŋ Bɛ̈rë yen athiäk arëët piny. Raan yït arëët. Ë mony Aliap acï guɔ̈r nhial piny. Acï rom. Majöŋ Bɛ̈rë yen raan rom. Ke ka cä liep tiam ke wɛ̈t ciëën. Mony Aliap acï rom. Raan cɔl Majöŋ Bɛ̈rë. Baŋ Aliap kenë Yirol, awun Lake State. Ke ka tër yït, në dhamden akën dik. Aluel ŋɛk ke ŋɛk abï bɛ̈ɛ̈i, ku aluel ŋɛk ke ŋɛk abï bɛ̈ɛ̈i. Ciëër akëden mac kɔ̈u, kën ciëër apath arëët. Yïn ë lɔŋ ŋö kör bï riääk cï kënë Bor wɛ̈ɛ̈r? Yen ee cɔl ŋa mɛnhë? Ye mɛnh panou? Ye mɛnh Yirol? Ye Yirol lɔŋ ŋö Yirol yic? Yirol guɔ̈p. No, ba lɔŋ de Yirol, ba lɔŋ de. Ye raan Atuc, ye raan Jaŋ. Ye raan Atuc. Ye raan Luac. Ye cɔl ŋa wën? Cɔl Nhial Jal Macar. Yathim tɔ̈ munu? Nyambur. De min Nyɔri payam. De ya de min Nyɔri. Hey, Moni. O Maridi payam. Nyɔri, Nyɔri payam. Yathim tɔ̈ munu gibel? Nyambur. Nyambur. Kwes Nyambur. Raan cɔl Nyambur yen raan Nyɔri payam. Në Kibra yic. Mïth Kibra yic kek aa mïth yïr arëët. Kɔc ke tiaam aa kɔc Bor. Aa Bor ka ke tiaam arëët. Kek Apol Lake State, Apol Yirol Aliap ku Ciëc. Ku Apak. Acï ke tiam arëët. Hey, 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 yïn tum. Hey, you people. These people are destroying this way. If you are coming, I can come too. Paan Khartoum, Alewa Kebura, paan Juba dït, Alewa Kebura, Mabali Mabi. Tɔn acï yɔt, tɔn acï yɔt wei. Adaŋ mɛnh arït mɛnh Aliap. Oh, Moc Aliap Guai. Moc Aliap Guai, arabï yïn rɔt kääc. Kiɛɛr athöl Aliap. Kebura kek acä Aliap thöl näk, acï ke yuic kedhie. Ayirol acï ke nɔ̈k. Lake State acï ke tiaam ëbɛ̈n. Jakɔc. Ye mɛnh tënou? Ye mɛnh panou? Ë mɛnh röt abuk. Ë cɔl ŋa? Mawun Bol. Ë cɔl ŋa? Mawun Bol, yïn mɛnh tënou? Yïn mɛnh röt abuk pap. Yïn acɔl Mawun Bol. Ye yïn bɔ̈ mïnë kɔc raan tui? Ye yïn cï bɛ̈n mïnë kɔc raan tui? Apuɔth. Apuɔth arëët. Ye thïn tɔ̈ munu? Acï dhak ku thɔn. Raan cɔl Ajïth Agut Thɔn. De mïn payam ya tïŋ? De mïn muni payam? Ajïth Agut Thɔn. Yen raan muni payam. Lɔŋ kɔ̈k Lake State kek aa tëër yuïr. Ku Mundari aa kɔ̈k nizam. Kek aa nizam acïk looi arëët. Raan cɔl Ajïth Agut Thɔn. Yen ke raan wäär yiër kën Ajïth Nyakuɔi, raan yiër dhiak kënë. Raan lɔ cä jäŋ yuïr. Anyaŋ Acuɔth, yïn mɛnh tënou? Mɛnh Biri. Biri Magɔ̈k. O mɛnh Akuɛi, Biri. Ë raan Biri ke Magɔ̈k, yïn jɔŋ jak jɔl yuïr thɛɛr. Du. Ajïth Agut Thɔn. Ë mɛnh Biri ke Magɔ̈k ayuɛ̈r kën yen. Ku yen Ajïth Agut Thɔn, yen ë mɛnh Targaga, muni payam. Yen ke raan wäär yuɛ̈r kën Ajïth Nyaŋ Kɔɔth. Yen raan rït Kebura dac kuath arëët thɛɛr. Acï thɔ̈ɔ̈r, acï jɔr. Aja cä Aliap jäl tiam arëët. Ke Kek aa kɔ̈ɔ̈c. Kek aa kën kɔ̈ɔ̈c. Ë raan ke cï juan ë cï dɔm. Ya jama, yöŋ jiëk kɔc. O, kek aa kɔ̈ɔ̈c raan ë dhun nɔm. Ajïth agut thɔn ë dhun nɔm. Aliau yen atër yuïr. Kënë Yirol de ëbɛ̈n, bï ye Lake State, ŋäk ee yöt bei, yöt bei de. Yuïr ë riääk arëët nɔŋ keek. Ku Mundari, kek aa kɔc nyic yuïr apiɛth, kek aa yuïr en acïk juiir, ŋäk ke yöt bei në nyinde yic. Ku kërɛɛc Lake State, kek aa rɛc ë yuït keek. Muthulin ken, ku kɔc kuëth ke biic, yuït ë riääk nɔŋ kɔc Lake State. Aa yuït en acïk rac arëët. Yuït atëër, kek aa kuc ŋäk ë nyinde. Kek acï yuït ke riääk ke kɔc Lake State. Ŋɛk ke la ku lek yöt bei, kɔc kuath kɔc, ŋɛk ke la bɛ̈n ke raande. Raan cä tuk tɛ̈ɛ̈n, raan akuth bei tɛ̈ɛ̈n, kek acï nidham ke riääk. Isim tɔ̈ munu? Warnyaŋ. Warnyaŋ de min payam yatu? Ja? Gemeza. Ita min Ajud wala Bangbar wala Paker? Aywa, ana arif nas del kulu de nas bitana. Terekeka County, yen anɔŋ kɔɔr yil arëët, kɔc cï nidham looi. Raan kënë raan Gemeza, ai kɔɔr yil arëët. Raan cɔl Warnyaŋ raan yil arëët. Raan dɛn lɔŋ Gemez, tiën wɔ kɔk lɔŋ Bor. Ee yï cɔl ŋa? Ë? Akɔl Ŋɔŋ. Akɔl Aŋɔŋ Acol Geu. Ee yï meth tënoi? Bïrik Magɔ̈k. O Bïrik Path ka cul nhial. Aywa, raan cɔl Majöŋ Agany Aguto. Raan ciëëk cï tun nɔm yen ke mony Aliau. Raan kɔk acun nhial, raan Bïri ke guäär. Paanden ë kät thok. An, acïn video ë cie cök battery, na jäl battery, na jäl waar, ken jël ke lɔ bï rɔt dum ke kän ke ba dɔm. So, yen atöŋ kë cï rɔt wuɔ̈c arëët naŋ battery diɛ̈ kënë. Kaŋ jäl thiëc ë raan tënoi. Ee yïn cɔl ŋa? Acä ŋa? Ë? Ee yïn meth tënoi? Ee yïn meth tënoi? Aywa, yïn ë meth Akuɛi kɔk nyi ciɛɛr. Isim tɔ̈ munu? Kenyi? De min payam yatu? Ha? Regok. Aywa. Raan rɔt apuk. Raan kɔc nyi ciɛɛr. Wun Malual Apuɔ̈t. Ku raan kääc ë lɔŋ ë cök ke wël, mony Kebra. Aywa, aywa, aywa. Däŋ mɛn kɔny ciɛɛr arëët. Mɔny ciɛɛr yï riɛr kënë ye tɛ̈n. Kek aa kɔ̈c. Ar, simi tɔ̈ munu? Boli Majak. Boli Majak. De min payam yatu? Moni payam. Shukran alaikum. Tale. Ai, Marwa kef? Ai, kum bas ba jini. Ai. Kek aa cä liap acï ke tiaam. Mundari kek aa kɔɔr yel arëët. Lake State kek aa yït acïk riɔ̈ɔ̈k, kek aa kɔc cïn gup nidham, Aliap, Atut, ku Jiëŋ, Apak. Lake State ëbën, kɔc yït kedhie, kek aa yït acïk rac arëët. Aluel raan ba lɔŋ ye raan den ba lɔŋ den bïk bɛ̈i. Ku kë cï Mundari cï looi, aa raan den ayïk bɛ̈i be nidham. Kek aa kɔc yït. Yïn cɔl ŋa? Cɔl Majak Gɔda. Ye yï mɛnh tënoi? Ana mɛnh Agɔk. Agɔk, Yirol. Mɛnh kɔc Yirol. Apuɔth arëët. Kë bï rɔt kek aa cä liap, ku Atut, ku Jiëŋ, ku Cïc acï ke tiaam. Lanu kek aa kɔc nidham, Mundari kulu de bita nidham, de nath bita nidham. Ai, nath Mundari kulu bita nidham. Nath del bishilu hawal fi Junub Sudan. Acä liap acï ke tiaam. Acä yɔŋ aliap acï ke jɔt. Mundari kek aa kɔɔr yel arëët. Kɔc yït arëët. Ka kääc diäär thii, wën röt thii path. Wïc tuɔ̈k määr arëët. Cieŋ dït kënë biɔŋ. Apuɔl arëët acä liap acï ke tiaam. Kënë Cïc ku Atut, acä yäŋ jɔr. Yen atëër aliau ëbën, kënë Ciëëi, ku Atuɔɔr, ku Apaak, këdït cɔl Lake State, mɔny ciɛɛr yen acï ke riɔ̈ɔ̈c arëët. Wɛ̈ɛ̈r yic thoŋ Jiëŋ ke cɔl riɔ̈ɔ̈c. Ku na lëk waar yic ke kɔ̈k Lake State, ka bïk lueel, ye ŋeny cï kek ŋeny yen ke raan tɛ̈ɛ̈r. Ku ka yuk jäl wël yic tënë na de ka riɔ̈ɔ̈c. Ë raan cä liap ariɔ̈ɔ̈c yen arëët. Raan de dhɔl gɔ̈u yic. Ee yïn raan pan ŋö? Pan Nyaŋ. Ata Nyaŋ. Ee yïn mɛnh payam ŋö? Yïn mɛnh Nyaŋ. Yirol. Majak Kɔdal. Majak. Majak Kɔdal. Majak Kɔdal. Ee yen apuɔth apɛi. Raan wek kuath biic aŋoot wei. So yïn abï yöŋ yï rɛ̈l medan yic. Kɔc juëc ɣer ke ke ya Padaai. Riau cïn yï yɔ̈ɔ̈k. Jɔl a Tuɔɔr. Kɔc röt aa yï piɔ̈ɔ̈th. Aa kek bɛ̈n ke daai tɛ̈n kë. Ee Juba bɛ̈n këdït cï nɔm kur, kɔc aa piɔ̈th miɛr. Kɔc ke Lake State kek aa ke tiaam. Lake State ë tiaam, kek aa kuc në dham yuïr. Ayï kɔc në dham, ku jɔl aa kɔc thuur ayï ke tïŋ raan de ke Lake State ë tiaam. Ana raan ë lak piɔ̈u ka jɔl aa këde. Muɔny ciɛɛr yen acɔl Majak. John Garang Mabior, Aliwa Kabura. Paan Khartoum, Aliwa Kabura. Paan Juba dït, Aliwa Kabura. Mobali Maki ara akagere. Ke ka cä liɛp tiaam arëët. Ke Kibra. Alama John Garang Mabior, Aliwa Kabura. Raan tiëm muɔny Yirol. Khartoum, Aliwa Kabura. Paan Juba. Ee raan bɔ̈, raan Mundari cɔl Thɔn Ayi, Thɔn Ayi, ee raan Mundari cɔl Bili Thɔn Ayi. Muɔny Yirol ke lɔ ye rap arëët. Majak. Ku Majak aguac cï ja, Majak aguac cï mai. Welelelelelele, Majak. Tikuka, tikuka Majak. Welelelelele, Majak. Majak, Majak, Majak. Aha. Amon Aliap Aguai. Wa. Mundari. Wala lo. Yïn jɔl nyin nɔm kek ka ke Kibra kek ka kɔɔr yï la rëët. Ke loi kë tënë kë la rëët. Ke ka cä liɛp acï ke tiaam. Ayirol ëbɛ̈n, Lake State, acï Central Equatoria, acï ke tiaam. Kibra kek aa kɔɔr yï la rëët. Ke ka Lake State acï ke tiaam Central Equatoria. Ke ka quite very strong. A very strong people. Ke ka a Lake State acï ke defeated. Maliɛc Nyambor. De min Pagak Payam. Ha? Giric. Däŋ ja puɔth. Däŋ ja yïn mɛnh tënoi. Mɛnh Nyaraai ka kuɛi. Yen raan Awerial County. Ku mɛnh Aliap. Mɛnh Nyaraai. Nɛn kï wala thïn madhil. Gul de min wen. Isim to munu? Pitia. Pitia Modi. Aywa, aha. Thon thɛɛr. Pitia Modi. Right. Pitia Modi, right. Acïn la piny, ku acïn ku, ku acïn kɔn kɔc. Hey, ila kai kujen. Mama, okay, kai naba. Okay, kai. Raan cieŋ lith ke kueer ke muɔny Kibra. Among Aliap ayïr. Ke ka cä Aliap acï ke thöl kalas. Mundari akɔɔr yï la rëët. A very strong people. Let us go, say, say. They are all defeating. تمام، تمام. Lakes State. Central Equatoria. Very strong people. Peter Modi, yen raan ril arëët. A very strong person. Ya, wede Maliel. Maliel, Maliel de min payam ya tu gibel. De min payam ya tu gibel. Maliel, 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 kwa jiran. De min payam ya tu. Ragaka payam. Aywa, de min ragaka payam. Deŋ Jɔk, yïn mɛnh tënou? Mɛnh Atut. Kuɔth arëët. Deŋ Jɔk. Raan cɔl Deŋ Jɔk, yen raan Atut. Raan Atut ke yer kën, yen raan cɔl Malil Nyambor. Raan cöŋ kuany ke rec arëët, raan Yirol. Akɔn jäl tuk. Malil. Okay, alama John Garang Mabior, Ali Wakabura. Pan Khartoum, Ali Wakabura. Jomo, Jomo, Nundu, Tuan, Nobogo. Okay, alama John Garang Mabior, Ali Wakabura. Pan Khartoum, Ali Wakabura. Pan Juba, Ali Wakabura. Mobile Yumaki, Araka, Geret. Deŋ Jɔk yen raan Atut. Raan Yirol. Malil ë mony Kabura. Ragaka payam. Ilo gatok, ilo gatok, ilo pun maliam kotoka ya tako koja. Ilo papa kanda monyanya ko koja. Mama, maki kun, maki kun kira dulu. Wale, wani nyambo. Wale, wani nyambo. Wani nyambo kwa. Hey, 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 hey. Ilo kujen, ilo kujen, ilo ka maliam ko ya ta koja. Kuluma, kuluma. Kuluma. Kuluma, kuluma. Wale. Okay, alama John Garang Mabior. Ali Wakabura. Pan Khartoum, Ali Wakabura. Pan Juba, Ali Wakabura. Mobile Yumaki, Araka, Geret. Wale, Geret. Wale. Ah, Manyaliau yɔt, Manyaliau yɔt. Weke, weke lek Manyaliau cakabon. Ah, pana ci yɔt wei. Wale, Malil. Manyaliau yɔt wei. Ah, pani. Akuje, jeke ka, wara luka lo kene ka, akuje. Kakuma, wara la Kakuma, wara luka lo Kakuma. Ya koro, wara la Kakuma, wara luka lo, wara la Kakuma. Ya. Wara la Kakuma. Akën yuer acï raan cï consider lan, yuer raan cï yuer raan. Isim to Warnyaŋ. Ai, kani marwa, o gel, gel, gel. Na je lumon be gel tabo, baden na mo be nare. Warnyaŋ. De ya wede Warnyaŋ de min payam ya tu. Moni payam. Moni payam. Moni payam de nas gowi. Kɔ̈k Yirol ke ka yuir acïk riɔ̈ɔ̈k, ayuir ayïk tɛ̈ɛ̈r. Lake State, Aliap, Atut, Jiëŋ, Luac, Lake State, kɔc kën yuit kedhia, an, ë zam acïk rac. So, mi riɛr kedhia, kën yuit acï ciɛɛr ke tiaam. Na bï bɛ, na cï min ya bä bɛ yök thok, bä ke bɛ lam bï cï min wään cï jɔŋ de ŋaŋ wën cï ya, lakin acïn kë yïn bɛ looi, la bï bɛ raar peacefully. Kɔc aa yuir acïk riɛl arëët, kɔc kedhie tem akën yuir. Kɔc aya 30, 15 tɛ̈n, 15 tɛ̈n. Kek apiɛth miɛt arëët ke Madaari, acä yaŋ acïk jɔt, ku raan ëbɛ̈n acïk yuir lɔŋ Lake State. Aliap ku Atut ku Jiëŋ. Cɔl rem Ayala, yen aguac rem kuɔc ëbɛ̈n, yen adɔm cï kuac. Aluel Ayala, yen atïŋ kuëë cï yuiir ɣɔn. Ke ka diɛɛr yï ke jäl tääu tɛ̈n. Ee kuɔc yic kër ëbɛ̈n, kuɔc aguac. Ɣɔn thɛɛr cïn tïŋ kuëë guai. Rɛm ë kuɔc ëbɛ̈n. Cie raan kɔn rac arëët kënë kɔc cï ke tiaam. Acïn të bï Lake State, acïn të bï cieŋ. Acï ke tiaam ëbɛ̈n. Man, ciɛɛr ëbɛ̈n kënë bulde. Kɔr bulde diëër. De shabab ta Tergaga. Ismu ta munu? Warnyang. Philip Lodo Machek. Malon Kula. Mariam Loko Nyambo. Ayo, indora madwanya lingo ikato. Roma mujaki alo udiye. Ayala ugore. Roma ni nyumba ye mudiya mine. Yawara kabara icol bat. Akil Mayar, Mundari Diero ya ya, Kolnyang, Rodi ya na jaju yiti jaba. Roman mujaki la to udiye. Romani Dubai, ngodi la minde. Jongera kabara kujol Bakil Mayar. Mundari Diero ya ya, Kolnyang, Rodi ya na jaju yiti jaba. Jongera kabara kujol Bakil Mayar. Mundari Diero ya ya, Kolnyang, Rodi ya na jaju yiti jaba. Thank you. Ke ka Lake State acïk tiaam, ke ka kɔc ril arëët. Kɔc dhil akothden määth aŋɛ̈i abuɔɔr, ke ka luel ye ke ke dur akothden.